Salam Horas. Tapuji ma Tuhan ala bohi tempat jupang musaya di channel langsung sitorus. Natapakke lau manguhal pangatus yota taringot tuturpuk epistel tu tanggal 17 Desember tahun 2020. Ima minggu Advent dapat tuduhon. Tapakke matikyo bacaring gada la posdor aku masih tugi-tugi anak kita para rato berita naulion marhite nama nongosi video tu akadongan nasoda wotan dope jala tugi kamuna si dahulu mas subscribe mau lihat ma tu akadongan nongulu mas subscribe dok mameru loceng nai tarnungowi na ulu mangurupi hami lau pamaju hot channelon asang giat lam marsangap tuhata tujulan narion lau mamulai panguhalota panakasiota taringotu nata suraton tajalo mapadonganion na situ atai asi di rohani tuhata Jesus Kristus dot holong satia ni Jehovah amai dot persauran di ton di purbadia madongani doh masuk hamu saluhutna. Amen. Turpuk barita nauli nanaek si uhalota lau patugu ha persiauta tutu hatai di totuhodo siasada Samuel 2 ayat sada 110 takas majolo tajaha ima taringotu puji-pujian ni sihana dungi martangiang masihana nin nama marulupulup ma rohaku mida Jehovah tibuldo tadukku di bagasan Jehovah nahir tapsi tutudo pamangaku dopak akamusuku ubah dalas rohaku di pangurupiomi dangadong nabadia tudos sod Jehovah ay dangadong dukkok niho jala dangadok partanobatoan dukkon ni dewatakku unak sayda dati mananganengahon hagijangon unang ruar hata jukat siapa mangamuna ay Jehovah do dewata napuna akka parbinotoan jala ibada dumasing akka pabahenan marponggolat do sior ni ulubalang jala marhos hatugaro do akka naong mandate akka nalugiat na sailaon laro masari si panganon jala akka naraperhian marlangge-langge pola tubuhan anak pitu na holhian jala merus buti si torop anak hian Jehovah do namamunu doh na panguluhon ibana patuat to tubanuaturu doh panakoko mose Jehovah do namabayan pukus doh mabay mamora ibana do paijurhon las ibana patibulho muse Jehovah do namabayan pugus doh mabay mamora ibana do paijurhon las ibana patibulho muse ibana pahehehon sianorbuk halak na tarjepol hian jala di patibul na pugusi siang gambo lau pahudul hotu labung ni akana sangap jala diturpukon habang sahamuliao tu nasida ay Jehovah do napuna akka ujahan ni tanoon jala dipaujak di atasna hasianganon sayda ramotanna do patni akana niasianna alay say parendeponna do di bagasak kahulumun Yanggo akka perjahati
Ai dada binaan ni hagugod sendiri marhuaso bawa. Saya natuduk do bahenon ni Jehovah halak na mangalo ibana. Makuling ronggurna di banua gidjang di atas nasida. Jehovah manguhum akka ujung ni tanah os sugut. Jala lehodonna hamulion turajana. Jala patibulonna sugut tanduk ni Mesiasna. Ido saat na hamunanahin naholongan di bagasan kuarang itu hatta Yesus Kristus. Na martua ima na ubigi, na upeop, na mangatusi mangauhon, makangoluhod do mangulahon hatani debata. Amen. Di almanaktai di sosohod do gabe pangaripunan ni perjamitao marhiti turpukon madok di batibul rohaku do Tuhane di batibul rohaku do Tuhane ido na gabe pangaripunan di sosohod tu kita hamuna na hinaolongan di bagasan guarni Kristus Yesus. Perdoro si ngotota yahita nang manakasi akahata ni tangiang ni si Hanaro daktari ngotu ues ni rohana apuna anakon tohodoi ues ni rohana ido adong anakonna saya marula luni ibara Robert tangiang tu bagas joran ni Tuhan. Dango ko pa doro tutu disi. Tuinganan pertangiangan di halak Yahudi, halak Israel ditiki na malim Eli gabe imam manang malim jala panguhum di tongani halak Israel. Ala naung diului Jehovah tangyang nai. Diliau sada danak bawa na diliau guarna Samuel. Dabui lapatan mula Samael dewata manangihon. Alai mulu Samuel marlapatan do Samuel dewata na sumarguar. Hamuna na hinaholongan di bagasan guar di Tuhata. Memak tangiang gue dokon sudi na hinatahon ni si Hanon. Aido di ayat sada. Hit polal manang hit polel martangiang si Hana. Alai di bagasat tangiang nai hira na pabuahon maka tidakon songodi do pakkaporsyayon na tu Jehovah dewata na hinaposanna natakas dihaporsiai ibana dewata na sasadodo na mga leo pinangido ni rohana na saliligon dalanung nga dibuan ibana anak kon na si Samuel tujulo di Siedi asa magudang ibana di bagasa pagkobasyon tuak kaudaw di bagas di debata. Sa sitong nga
si Samuel di parare de batado gabe ule-ulena na takas. Ima gabe panguhum na perpuli di tongan ala Israel. Laos gabe panurirang. Jala ibana na mamiahi si Saul gabe raja ni hala Israel. Ala ni gugu ni tuntutan manak pangiluan ni bangsa Israel. Jadi si Samuel tardok sada panurirang sada panguhum manang pimpinan ni bangsa na belgas itu tu pola direjumi songon si Musa di Jabani. Jala gudang akka catatan ni bana taringot tu perguruan ni bangsa Israel. Catatan ima na dipapungu panurat Deuteronomis gabe buku na taguarin waeng buku Joshua sada Samuel 2 Samuel na julu doktong 3 Samuel opat Samuel di opat jilid talai di pudian niari dibagi mai sada 2 Samuel dungi sada 2 raja-raja. Dak sudi di surat si Samuel alana adorak sosair pe di surat adorak sosair pe sejarah na di surat di buku raja-raja i nunga mati si Samuel. Lai semangat menulis nabinan ni si Samueli diturutson akka parkobas dia dapat di Raja Daud. Songoninang satu haleleksen di bangsa Israel utara tahun 722 dot haleleksen ni Raja Juda tahun 500 pitu. Jadi gudang go tangan. Nakariju asa sikup buku sada Samuel, sada buku Joshua, buku panguhum, doh buku Samuel. Hamuna na hinaholongan di bagasan koran itu hatta ima kapanurat na pasidukon manali manurati buku 5 Musa 1 2 raja-raja na taguari panurat ni Deuteronomis na dilapati akajolma na manguhel musik patik ni Jahobai dohot pasikoponi marhiti akka sejarah di bangsa Israel dohot maksud asa bolo di jaha bangsa Israel dohot bangsa Yahudi buku dan surat naisa sitongna asalam madonok donasida tu Jehovah asa setia nasida marhapor sehat tu Jehovah nama masu nasida mudo tikos mardalan mengulah kata di Jehovah jalan nama ngaripas akau pungasida alamanibil siadalan napina tuduhon ni Jehovah ahmadidoksi Hanna ditangyang na disaksihon imana hobartu pengalaman na holkian
gabiaw nga nakonna. Namat say maul hiyan marelus tang yang na alay sonari nunga marelus. Alani gay marulupulup rohani sihan na mida Jehovah. Ay marhite narong anak na bawa nunga tibul tadukna di bagasan Jehovah. Tibul tadukna song kalak batak doi mulunu ngau anak na bawa tung anak sasere pi tungina ma gokna di hilala nguluna ay tarida ma margana tarida isa ibana memang ngargado borua alai di ala Israel manang Yahudi songo di ala Batak tung margado di etong bawai aido taduk na pati bulhon gorre amana gorre punga jalala dong anak ni si Hana kabi buima pamangan na sabes madok si dohonon dopak musuna ditikisi penina hamaduena ibanga dong anak konna ay sangat cik rohana tong sonda dileai si penina si hanaon lahol saya unang ma lea rohani akka donga burua to kana hol ba ay di zaman di Tuhan Yesus dok ngomartua makana hol ido didok jadi mertua di solma mulu hol alai unak songot par hol nih ala Eropa nuang malas maranakon ikon ala di jauh baru ibadah hol ido tong alai rumolo raja lihat siaga ni dangarong si sarikodon na nasing jadi hamu namang do tamu nenang las di rohani si Hanai luar biasa ala pengurupian di Jehovah dan ala usaha ni ibana dohot amang-amang nga silkana hina adong ni si Samuel di tonga ni pardonga saripion na dos silkana tung ala ni pengurupian ni Jehovah sabidui tohori song kita penuang pena masa tunggu 2 tahun razumatta do ala ni pengurupion ni Jehovah apalagi bulu akan naringgan nama Bangkok las nerohata mulu tatanda Jehovah nama bain las rohata marhiti nama gohi pangiduatta totu tadautta ma Jehovah hola di bada do nabadia hola Jehovah di bagasan Yesus Kristus do dewata na khusus na suring nabadia dihita akan na perseana itu tong dangarong nasingai so nedong si Hanai do dangarong dukon ni ho jala dangarong pertanobatoan dukon ni dewata Jehovah hola ni bana do nabui andal honon pangasahonon lao patiu roha mangalo akalateni roha pamenak roha unangulu gabe susaiba hola nalana ibuli halak di fitnah di parwar halak si Hanna pe andorak so adok si Samuel saya tidak deti martangyang tu Jehovah di bagas dabadiai ingana pertangyangan halak Israel dia dopan ni si Eli
Saya mangubit-ubit pamangana manangnya ko mangido. Sampai di doksieli saya dia lilingai ko saya kira natin kinin na pedaong. Lupe tua nak konai dapat tu sili di bawah odo na hubang idu siya Jehovah pasama to hoin na. Biar itu tu ati. Mulok ta jalo siya Jehovah terlungo wizolma. Ulu dohita pasahaton itu Jehovah. Asa gabi adok si pakeon ni Jehovah. Patuduhon na partano batuan di bangsota Jehovah di bagasan Yesus Kristus do. Dengan do tirun na binan di sihanau do silkano. Tohodoi orang-orang ni sihanai. Daksai tengah-tengah honon. Hagi jangon. Unang ruar hata najukat cek kita. Dudung atta jolma. Apalagi ina. Unang maharuar kahata najukat. Tudungan na ina. Ini dah. Saya gumarang bo ina madigi ina nasing. Kami notak nawai. Tapi nangon nunganong gerakan persatuan ni ina. Saya thong ina arong nahona hina alani ina ina. Taksong ni. Unang de ti manenganeng ako kagijangon. Unang luar hatana juga cepa mangamuna. Ay jauh bali batana punak kaparbidotoan. Ibana dumasing kapambayanan. Ay mulu tarok hata narumar hata najukat. Hata tenga tulong atta. Ako mabigi. Tuhatta sendiri mabigi. Jadi nang bui bergeus sita. Jala uludo tuhatta mabalosson. Akahajuk kato ni marhiti uhuman siya tuhatta. Itu to. Ama balos na iba tuhata. Ay tuhata do nama bayan songo sorkani perdeti. Ngulu ni Zolmaon. Asugari songo sorkani Honda mana ko sorkani mobil. Olu piato patok mulak setur tu ginjak tutur. Mar putor. Alay halak batak. Mabay contoh songo sorkani perdeti do. Rudenay giling-giling geuti. Lebet naik do tu kita turun muse buti. Saat itu, nah, kamu saya mau merdalan do pada tidak. Aku so merdalan do, dengan dong ni. Merdalan do ngulun. Itu benda odo nagi cekiang gabi tur. Na siamu kiang gabi habirang. Na habirak kiang gabi siamun. Songoni do berhosik-kosing itanon. Mertua ma, zolma mulubui liling. Mian di hareng gadon ning ngului. Ipe ikon na Jehovah do mangalian. Boy ning kang mulut taliling. Ay Jehovah do mamonggol honak kasir riu balang gabedang hona tumusu. Jehovah do mabayan hos na tugar. Tuak ka nagali-galihian. Aso nang mandate. Jehovah do naboy mabay na kadulman na lubian. Gabi hurangan. Pola gabi mangido-ido. Giridi da bolo namorah yang gabi mangido-ido ate. Jadi kumerjuang gue iba. Asa mulu mamorah ya iba terus mamorah tong alay. Bayi bagasan lomoni rohani Tuhan mabinay kamorah ni tong. Asa bui lilik. Kanara perhiando bui gabi songon na. Matsay tawo manggidak-gidak mana le malena alani busur da tawo hilala. Ate. Hapi na raparhiang gawe marlangge-langge. Nabutokian gawe male-malean. Agu yamang. Jala nahol boy do baranak pitu. Lu sapili besi para. Si Handa nahol lilik gawe aw anak ngasada. Anak si balik-galiggaon.
si berbagaun ni Jehovah. Idor bikot. Onang ko atong sa 5 anak ko nalay songo pinalu si papotok-potongon. Ko songo kureido saya ada anak ngalay si galing-gaun. Manang haludi. Saya ada anak haludi alay si galing-gaun. Bui perbagau mabuabuban. Asa rumiyang ulu ni Zolmau dumengkan. Itu to. Jala nak si torok penuh perhian, udah gawe tinggal si sada-sada. Manang gawe lah 10. Dia unang lebar ha. Mula nunggu si torok pinopar, hatoropo ni di piaro ma di wigasan degan. Unang gawe ang namar jahati, menurut sok kadegan di punga ma. Kata mulu pangarasu-rasu no punga na jolo, nang itu rutso ni. Alay mulu ngitad da Kristus gawe opu nama cai membangun harajaw ni dewata uputei ba anak nana 100 poparan na mariwi aka siturucun hasang apon ni Jehovah metong itanoda nang gawe merus ate nakpe moruso hasia do pinoparong gawe merus do tonda Jehovah do mamunu do panguluhon bertua do bemulo so partodioni dibunuh. Alay mulu dibunuh pe partodion na baya sudia kapoparan na ikon martangiang go tutu hatta asa dipahe itu hatta buset siat badu turui. Ibu tuan dua gijang. Asam bangulu musek. Mo dokter na hona bunuh. Tapangidu matu Jehovah di pangulu Jehovah ibana di surga hasonangan. Ibana do nama blok kojol mami waktu waktu tunarokko nang nasing jala bolu tuhatta do na tuat kojol matu waktu ala di dosana totu parlabas rohare mana asa di panakko muse unang di balos Jehovah dosa ni ama betu pinoparna alai konasima rohani Jehovah tu akan ribu-ribu nama rolong ni rohani bana. Yang udah pardosa putan na jolo si buru zolma kan dia sudi pangaraso-raso pangulay-ulay. Unang may balos sa Jehovah itu paparan na sonari. Jalaulo do Jehovah asal burdu kita manang yakon. Ate. Asa timbul kita terus. Unak say holan na gawe patu turuho na kapaparang. Daw. Jadi memang Jehovah do babay pugus, babay mamora. Iba na po na sudino ni. Alam nito lapta do mangilu tu Jehovah sa mamora kita iban. Totu iba kita pugus, mululam loakot do hita. Kimora hita loakot. So binotot na way. Ang buhay huboto sulma. Nungailot tu hatta, hamorao di bana. Iba na gawi kapten kapal. Inatana tinggal di huta amatay gawin na huna di kapal hiping nga saya guni saya di marlayar jala muluruk salpu roy mana tu huta iwad 2 guni hipingi alay ipaswa saya hona nakonna do inatana huta lawi mana marlayar iba na pi kapal hona maswa saya hipingi ujung nga merpugus ngiriwi ilio debata songo lubi se songo sungi paruni hartai di bana alai alanak kaposa ni bana merpugus ngai bani mama mora gai merpugus ima susana ibana do pejurhon ibana patibulhon songo si Saul ibabaki gabereja, tibul gabereja. Alaya ladang mangului tu hatani Jehovah. Mana masa? Ibolokon si Saul si ada dupa di Jehovah. Gabiaha, abulong dang nang go nganak kon na nabuy reja.
Ngiri dia. Alai si Daud. Nak pemerdusa ibana manrosoli bana. Di pahot Jehovah do habang sana. Habang sa manak pewaris tahta satu tikir Sedekia. Alai do putus harajaon ne benua tongon. Harajaon ala ne hajol mau ni. Diuduti do muse harajaon ni si Daud di bagasan Yesus Kristus. Asa unang boy di susari portibiong. Tibbul lo Jehovah lani. Jadi tak kasaboto Jehovah do napahehehon. Siya norbuk akka jolma na tarjepolian. Jedang boy lias rohat tama mereng jolma na tarjepol. Boy do pakyon ni Jehovah hita lau pahehehon ni muse. Ay ulu do satian na tarjepolian gabe hehe. Ate. Gabe uburju siya nakadang gidjang rohana yan. Ditugu do siyang gambo jolmay. Wai panuguna. Iba sikola burju malo-malo kanak konne jolma na lisok di kamboy. Ujungnya gabe na potak karijo daringgan. Gabe hehe ba. Sangap. Bahkan boy gabe presiden. Kurang boy pertibio di sejarahnya kabangso-bangso. Gawe presiden anak ni pangido-ido anak ni pengemis. Tang nagurgar tong nang anak ni nagurgar. Anak pe pengemis pangido-ido. Ate bodo deng kak keluargani. Ipartot diodo ipardagingon. Jalan akor nama dapot habang saya muliaon. Ala burju pada dirina. Ipaujak di bana sadara jauh dia sianganon. Moliate may Tuhan ulu do mangaramoti pak niakana ni asianna hita akana porsetu Yesus Kristus na dia situata do hita lomodoro ani jauh badak teru kita dak tertuk alani ulu do Jehovah mangaramoti aso nak tersilad di tita ko katana mataban ay do suru-suru di patta hatanay asal nak tersulat di tita tong. Aidu dalam mengaramoti. Jala aku perjahati dia udah balas bau bui sama dia yang solo dumu barohana. Memang terus terang go aku na saya mangasa gugu. Ala dia udah benar marwasu awinda. Soalnya kanai komunisan. Soalnya Rusia na Zulu di Uni Soviet. Ala ni senjata do, ala ni bengis do, ala ni kejap do dembar kuaso awinna. Ipararat lebes ni harajaon na alai buah bata beri komunisi. 70 tahun do umur hasur tuli. Itu tong. Jadi ikut jauh baru tong andal honon bunuh marhuasi ba. Manangi si presiden terpilih terua nunang ma marcha gugu na ba. Jehovah ma dia sahon. Imebek kaguguna. Ate. Asa denggak kuaso nae. Mudah-mudahan manung ke 10 tahun si Jokowi berkuaso. Alai mulu denggak do. Di ujung ibana ha presiden nonai dakolan di tiki jaban na ibana marhuaso. Do duk salpu ibana marhuaso. Asa ibana matiruan say tiruan. Tuhan Yesus pe haguguon na ala tiruan di mana. Manangise na maboto barita taringo tu Yesus Kristus pasti odo si tiruan ni konen na de. Asing ma mulo saya takang rohana. Jadi dipatudu Jehovah do akka na mangalo ibana pasti de. Pasti dotong dipatudu Jehovah kana mangalo ibana. Unak kita gabe saya songon nama daily kita iware pak. Ipa los jauh baru songon na jago-jago cu dia ka si takange nak pola saya mengapi kita tu si ya ai satok do lama kuli grogre hancur tangyak tatung akan negara-negara maju pe unang gijang rohana
Kadang pinoto sokenai rai rupo kacur ramanga peguda-kuda gincang roa akana atis na manuang si. Ulo masa bala masa dia bakap orang nuang bering ma Rusia Ukraina nang mangajar ya saya ajar yalo ala pangalo na sidi sudi. Mulu hona uhum Jehovah, hona uhum ni Jehovah aka harajaon hancur. Pola mabigaden mangalala Tiongkok tawere kolam masa. Udah debebet hatta udah nebules masa di Arab Saudi di Tiongkok. Sapartudu hancur. Wamurulas ibad sebulan udah nebules. Barang malala sudi. Nasana saudu betuniesi. Is batu medik diksian langit. Ya. Jadi postur hatta. Mulu di bahasa Indonesia hidup si Hanna itang yang naon raja do nanimiahan itu hatta do nagabe di pature-ture tu hattai tabereng majoba resmina ang madokon na itabe-tabe halak ko musitang yang si naon ay song raja do pinajulu ninna kan pamalo-malo dong go yaw no ni basa pamalo-malo isi matok ko dangarok ni boto si Hanna taringo turezen na suminihan di jauh ba ay dok konibana do ia memberi kekuatan kepada raja yang diangkatnya dan meninggikan tanduk kekuatan orang yang diurapinya di hata-hata sona agak morlohora atusan yate jauh ba mahu maka ujung disukut tano jala bayanonna hamuliau turazena jala pati bulonna sugut taduk ni Mesiasna. Karena maramal manang na merdumbuat do si ato. Si Hanate. Saya na iboti ibana do anak konda si Samuelina na mangaleo mabay mamiyahi Raja Mesias di halak Israel. Alay nga iboto si Hanna naong gubasa haradaon raja di bangsa Israel na juru. Iti kimasa ni panguhum. Cahamu na panguhup siya si Abimelek mabait diri na gawireza dan imiyahi Jehovah bay laklak boy bana ate dangarok kamulion na yatu pemonang mana stok leksi musi alay disuri rakos si Hanna dison mulu raja na nimiyahan ni Jehovah leonon na mahamuliaw disi tohori sanga do ilio Jehovah hamuliaw di si Saul alay duk society ibana yupak Jehovah musi hamuliaw ni si Saul alay si Daud tina setia si Daud banghutut Jehovah takas do liling kapaparan ni si Daud mangarajai gawi raja di tonga-tonga di bangsa ni Jehovah jala tabotak kas ang wakarajan na di Israel Utara na sonimiahan di Jehovah lekse dan boy paparan na marudutu sampai 10 generasi. Paling tar 2 generasi. Raja anak kona magati bara koni robang sona asing diripas musik. Jala terus terang ma tarokon habang sani si Dauti dang mas sohot di halelek sini ada do juda. Ditik kini si Sidikia tahun 507. Alai hehe do musik. Didapina bakitna sada na tubuh di Bethlehem Mesiasna hataridan ni dirina asa mangarazai wa dari tanoon di harajau banua gijang na pinajongjong nga di tanodo di harajau banua gijang di surga sonangani jadi ima hamuliaw ni ima sudina ni saksiyon ni si Hanna di tangyang nai jala yakin do nakita bebolo martangiang babuota do ahana tahapor saya tak yakini nagawi panidang yota taringot tu pabahan ni Jehovah asau bir rohatta mida Jehovah sian nasa mida narong tu hatta mamasu-masu hita amin ali Jehovah di batama nami pasu-pasu bah haradaom munarong di tanah Tuhan pasu-pasu nang negara nami bayi gawi haradaom munaringgan manangisi presiden na terpilih muse di Indonesia on
Bai megawe presiden da mabir na mereko na mangudui hatam. Nak pesumang ragama Kristen ibana. Asima rohap Tuhan, udui hai mariti Yesus Kristus Tuhan nami.